صراط المستقيم صراط الذين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ayatul lahumul lailu naslahu minhun nahara fa idahum muslimun. Wasyamsu tajri li mustaqarril laha dzalika taqdirul azizil alim. Wa ayatun lan iku dadi ayat, dadi pertondo, dadi bukti alal kudrati ing atase kekuasaan alazimati kang agung. Alailu te kejadian malam, atau alailu te terjadine bengi. Allah nerangaken naslahu, nyoplok sapa ingsun. Aki kuno maknani beset sapa ingsun, beset tu nyoplok sedikit demi sedikit. Nufassilu tegese misa ingsun minhu sangking lail, ingsun misa annahara ing rino atau status rino. Nak wis rino tak cabut terus dadi bengi. Faidan mongko nalikane naslahu minhun nahar. Hum utai wong akeh sing berdomisili ning daerah itu iku muslimuna iku dadi petengan kabeh. Manane dakhiluna tegese manjing kabeh fi dzalami ing dalam peteng. Wasamsu te srengenge tajri iku lumaku apa sames. Ila akhirih utumeka maring akhire dawuh Allah taala iku min jumlatil ayati setengah sangi jumlah ayat lahum kedhe wong akeh ayatin ukhra to dadi ayat sing liya. Lawal qamar te rembulan uga dalik kaya mengkono-mengkono yajri li mustaqarrillah. Utai srengenge iku tajri iku lumaku apa samsu li mustaqarrin maring nggon tetepe to nggon orbite lah kedhe sames. Maksudnya ilahi tegese maring iki mustaqor ela tata jawa suhu tegese orang liwati apa sames hu ing mustaqarrillah. Zalika uta mengkon-mengkono kabeh ai jaruha tegese uta mlakune sames iku takdirul aziz iku desaine utawa takdire. Takdir maknane desain sing presisine pas. Dadi qadara iku maknane desain sing presisine pas iku jenenge takdir apa? Ngukurnya secara cermat iku jenenge apa? Takdir. Iku takdirul aziz iku kekuasaan desaine Allah kang agung fi mulkihi dalam kerajaan Allah al-alimi kang alim. Alim maknane pirsa betul bi kholqi lan sing diciptakno Allah. Wal qamara qaddarnahu wal qamara lan ing rembulan bi rafi lan rafa wal qamaru wa nasfi lan nasab kados gara iki ta wal qamara. Wa tilafat al qamar mansubun dinasabno bi fi'lin lan fi'il yufassiruhu kang nafsiri ing fi'il apa perkara ba'dahu sause lafat al qamar. Wal qamara lan ing rembulan qaddarna iku ngatur ingsun. Dadi ngatur secara presisi tepat hu ing qamar. Min haitsu sayruhu sanging sekirane perjalanan qamar. Ingsun ngatur manazila ing boro-boro manazil. Pira-pira tempat nggon singgah. Manane sama niatan tegese 8 wa isirina lan 20 apane manzilan tempate. Dadi manazilul qamar iku 28. Fi samanin ing dalem 8 wa isirina lan 20 apane latan bengine. Mingkuli sahrin sawengi saben-saben wulan. Wa statiru lan ndelik utawa napa nggih. Ora ketok apa qamar lailatane ing rong wengi. Kados teng teori falang kabisa bebas itu. Ingkana lamun ana apa asharu rembulan iku salah sina 30 apane yauman walailatan lan istitar muk sewengi ingkana lamun ana apa sahri utis atan 9 wa isirina 20 apane yauman dinane. Hatta ada singgo bali apa qamar ila akhiri manazilihi temeka maring akhire manazile qamar fi ra'il aini ing dalam pandangan mripat baline kal urjunil qadim kaya dene pelepah sing kawak. Lepah utawi napa mancung sing kawak. Kau disamarihi kaya dene pelepahe mancung ida ataka nalikane wis tuwek apa udis samare. Dadi mancung lho napa nak sing tengene wit klapa apa cara mriki sini. Mancung sing tambah tuwek itu kan tambah napa? Napa jenenge? Mengerucut kayak napa niku? Panah niku kaya kaos ya. Aduh biasa bahasa Arab malah basa Jawa lali. Apa jenenge? Niku lho napa? Membusur napa? Wis pokoke ngoten niku. Fa innahu mongko satamne urjunil qadim fa innal urjunal qadim yariku dadi cilik apa urjun waya taqaw wasulan dadi membusur apa urjun waya suru lan dadi cilik apa urjun dadi mengecil terus membengkok lah bengkok iku kal urjunil qadim lasam sura ana te srengenge yang bagi sayuk japa sames ya sulu tegese dadi gampang apa sames waya sihulan sa apa sames waya sihulan sah laha kedhe sames apa antudrika entos nyalip apa sames alqamar ing rembulan. Jadi selawase tahun Samsiyah iku ora iso nyalip tahun apa? Qamariyah.
Fatas tami mongko iso kumpul apa samas mau sertane komar filaini ing dalem sewengi misale walale lan ora ana te bengi ku sabu nahar nyelip rino. Falayati mongko ora teko apa iki lah lail koblang kido iki sedurunge entek nahar. Itu bolak-balik ya sami utawa ora layak tilailu koblang kido nahar to layak tinahar koblang kido ilal sami. Wa kulun te saben-saben suwiji tanwinuhu te tanwine kulun iwadun dadi genti anil mudhofile sang mudhofile. Minas samsi sang lafat samsin wal qamari lafat qamar wan nujumi lafat nujum. Fi falakin ing dalam cakrawala mustadirin kang luas. Luas sing napa? Bulat iku jenenge cakrawala. Luas sing bulat. Yasbahuna iku padha ngelangi. Ngelangi napa? Berputar ning atmosfer niku jenenge ngelangi. Dados kalau orang ngelangi di apa? Renang ning gone air jenenge renang ya yasbah. Napa? Yasbah. Lah kalau apa? Satelit atau planet itu ya yasbah tapi fi falakin napa? Sama-sama diarani napa? Berenang. Yasbahuna iku ngelangi nata berenang apa ikilah kulun. Yasiruna tegese lumaku apa kulun. Nuzilu den posisekno apa ikilah kabeh falak mau napa? Napa jenenge planet-planet wau manziratal uqala'i kaya perlakuan wong-wong sing duweni akal. Mesti dijamakno jamak mudzakkar salim napa? Dijamakno jamak napa? Mudzakkar salim. Pokoke ngeten nggih kula terangno model orang yang tidak nekuni sesuatu tapi sampean tetap paham. Nek ora paham kebangetan. Awas nek ora paham, rugi lemu ngaji. Sini-sini wong nek paham. Jadi kalau Allah bikin hukum, kula berkali-kali ngomong. Kalau Allah bikin hukum itu pasti yang detail diketahui orang khawas, yang detail itu diketahui orang khawas, tapi ada ilmu yang orang awam itu pasti tahu. Ya orang awam itu pasti tahu. Awam itu maknanya di bidang itu ya. Bisa saja orang tua ahli thariqah tapi nggak ngerti falak. Yang ngerti falak nggak ngerti apa? Thariqah. Itu nggak apa-apa karena manusia memang nggak pernah sempurna. Tapi begini, terus Allah itu senengannya damel tebak-tebakan. Jadi bulan itu istitar berapa? 2 hari. Karena manazilul qamar hanya 2 napa? 8. Nah istimae sempurna 28, 29, tek semengke tanggal 1 nak ngenteni 29 berarti diikmalno 30 terus entek lah walhasil. Berarti ada misteri itu tiap bulan berapa? 2 hari karena bisa saja 29 itu terakhir istima terus nanti selesai atau istimanya nanti sampai berapa? 30. Oke itu ahlul ilmi ya. Saya ulang lagi itu ahlul ilmi. Sekarang pertanyaannya begini. Rungokno ya. Kita ini sering debat tapi nggak mau nekuni ilmu itu. Oke, saya ulang lagi ya. Kita ini sering debat tapi sama sekali nggak nekuni ilmu itu. 1 karena bodoh, 2 karena sombong, ya 3 karena kurang pekerjaan. Ngurah bidangnya kok ngomong. Ya, itu yang paling sering ya 3. Misalnya gini debat, kenapa sih Muhammadiyah kok apa geger perkara awal apa? Awal Sawal. Terus nek debat suun-suunan, wah saiki negara bela NU atau bela Muhammadiyah. Jadi ilmunya enggak mau tapi tuduh-tuduhannya. Sebetulnya itu kan ilmu gampang. Kalau kamu ingin tahu jawabannya ya belajar falak kan selesai. Nah utakmu cukup kan belajar falak. Ora usah nimbrung ikut ngomong. Wong ilmu objektif, ilmu astronomi itu kan objektif kok dianalisis secara apa? Politik. Sampai jadi istilah anak ru'yah iku NU. Hisab iku Muhammadiyah. Memangnya sing gawe kalender iku sapa? Wong NU kabeh sebagian besar. Kados Batu Rehan niku tukang gawe kalender. Niku tiyang napa? NU. Pakar hisab dari Muhammadiyah ya banyak. Karena ini ilmu siapapun mengkaji itu. Kalau gak ada buku falak ya banyak. Sebagian ya dikarang orang Muhammadiyah. Ya orang NU ya banyak sekali, bukan sekedar banyak sekali. Nah, tak warai ilmu cara goblok. Nak ra iso kebangetan. Saya ulang lagi nak ra iso ya kebangetan. Saya punya sekian penelitian bahwa Allah itu selalu bikin sunnah itu 2. 1 sunnah ilmu yang dikenal orang khawas, 2 sunnah yang dikenal orang awam. Saya itu menangi orang yang dari buyut saya. Buyut saya namanya Badur Rahman. Itu mbah kelima dari saya. Itu masih hidup ketika saya wis kecelok kiai. Baru mati kemarin. Padahal itu candalemnya buyut saya. Itu kalau cerita gini. Gus, cara wong kuno itu kan dulu semuanya pakai rembulan ya. Cara wong kuno itu ndelok tanggal itu kalau ada polemik
awal Syawal. Saya ulang lagi kalau ada polemik awal apa? Syawal. Misalnya besok hari apa besok? Senin ya. Misalnya saya bilang puasa pertama itu ojo aku lah. Nah, aku khilaf Ruhin gak level. Cara Mustafa itu awal Ramadan Ahad. Cara Ruhin Senin. Cara Mas Abu Selasa. Kan Indonesia kalau sama Naksabandi kan sampai 3 hari ya. Perbedaannya. Berarti kan Mustafa sama Mas Abu sampai 3 hari kan. Ahad, Senin, Selasa. Biasanya yang paling awal apa? Naksabandi ya di Indonesia. Enggak biasanya Naksabandi yang di Medan itu. Enggak masalah sebetulnya itu secara teori falak enggak masalah. Berarti kan Ahad. Kemilawa Senin. Ini Selasa. Orang-orang yang enggak mau nekuni ilmu falak, mau ngomong ini tok, podo Islami kok beda. Memangnya nak podo Islami uteke podo. Jadi lagi secara ilmu demokrasi salah. Memangnya nak podo Islam terus uteke podo. Kan ada kubu sebelah mesti. Iku sunatullah, no? Terus cara teori falak, memang Allah bikin tebak-tebakan bulan itu bisa 29, bisa 30. Berarti dari awal itu memang potensi itu sama-sama ada. Tapi kata ceritanya mak tadi yang dari buyut saya. Sakjane iku gampang Gus cara kuno. Delok wong nak tukaran niku delok tanggal 15. Sekarang dihitung saja. Ini peringatan bagi siapa yang mencintai saya. Cobalah seneng ilmu, aja seneng tukaran. Tukaran itu darurat ya, ngenteni bojom direbut wong, lha iku tukaran pantes. Mung perkara awal sawale kok tukaran. Maksudnya bojo ayu direbut wong elek ya keben. Maksudnya mergo iku sing ngebut mesti wong stres iku. Mesti dibalekno dhewe karo mana. Wong elek kok direbut kok dibalekno dhewe. Mestinya itu gampang. Cobalah kamu percaya ilmu model awam wis ora usah kamu belajar falak, wis malah ra bakat. Cari saja Ahad itu cari tanggal 15 dari Ahad. Hitung saja. Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad, tanggal 15. Nanti kan kelihatan pas tanggal 15 ternyata bulan itu posisinya 13, urung buderser. Wah, Mustafa Hok berarti. Ini kan itu gitu. Tapi lucunya debat di Indonesia itu semuanya kampungan, termasuk yang sering metu di TV. Sebetulnya Allah tetap bikin ilmu menurut orang awam. Ya itu tadi, wong awam itu kan raro falak, tapi so nguji benernya Mustafa Ruhin Pak Abu itu lewat hitungnya tanggal 15. Ternyata Ahad yang tanggal 15 bulan dijak urung ser. Sere pas Senin. Berarti bener Ruhin kira-kira. Paham ya? Pak Abu tadi kan bilang Selasa. Yang kira-kira tanggal 15 jebule bulan wis mulai menyusut. Buareng wayahe tanggal 15 cara Mustafa, bulan mulai menyusut. Cara Pak Abu lagi tanggal 15. Nanti kan kelihatan mana. Paham sih kalau maksud? Ada perangkat bodoh yang bisa memperlihatkan siapa yang benar. Paham tuh? Tapi mau enggak orang Indonesia seperti itu? Tahu-tahu komentar, bodoh Islamnya kok geger. Negara menah men bela NU saiki terus tukaran tuh tinti. Lha masalah bulan kok ana NU Muhammadiyah uteke lho nanti. Saking oleh ra seneng ilmu nganti. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Parah oleh ra seneng ilmu. Mbok tobat. Saya ulang lagi ya. Kan kok kelihatan misalnya tadi Ahad, Senin, Selasa, Rabu. Kan malam 15 itu dino Ahad. Ternyata bulan itu urung buderser. Bareng malam Senin buderser. Berarti kira-kira bener Ruhin. Utawa walian. Pas Ahad buderser, Senin mulai menyusut, Selasa mulai menyusut, berarti benar Mustafa. Artinya ada ilmu secara bodoh-bodohan. Nah Allah tuh bikin sunnah seperti itu. Juga dalam masalah iddah. Saya ini kan peneliti fikih sampai sekarang. Saya itu masih mengkaji fikih. Sing darani meteng wiji aku takut. Sing darani meteng tuh hamil. Sing darani meteng oh kan biasa. Bojomu wis ra gelem tak kira. Serah prospek kan biasane mau di anak meneh biasane. Sing darani meteng wis aku takok. Sing darani meteng iku apa? Nak cara wong awam. Yo aja keliru. Sing darani meteng cara wong awam blendinge weteng. Ya pokoknya agar weteng wis blending iku jenenge meteng. Iku definisi awam dan itu benar cara Quran benar. Tapi nak cara wong khawas, sing darani meteng itu ada proses embriologi yang dadekno enggak haid. Saya ulang lagi ya. Sehingga misalnya iddah ya, saya ulang lagi iddah ya. Misalnya Zaid itu punya istri-istri. Dengerin ini hukumnya Allah dan Rasul. Awas nak salah, neraka sekali salah.
Allah itu kalau punya hukum tuh pasti tadi bisa dihitung secara khos dan dihitung secara am. Yakin ya Zaid iku ngeloni Sri, bengi iku cek dijima. Memang bahasa fikih gak boleh kinayah. Kurang cek tidur bersama, gak jelas itu. Masih meniduri ora oleh bahasa fikih ngono iku. Pokoknya Zaid tadi malam ijek jima istrinya. Rino tukaran, mergo ono WA-ne Ruhin terus tukaran cerai. Oh, ono cah keriting gendut wah ini kabare itu. Cerai. Maka dari cerai itu kan terhitung apa? Iddah. Iddah bagi yang haid adalah 3 kali masa suci. Jadi sesuk tanggal berapa? Sesuk tanggal 29. Maka Sri ini mulai iddah tanggal 29, tapi terhitung masa apa? Suci. Masa suci gini, 29 dia suci, besok tanggal 30 enggak? Ada 30-nya. 30 suci. Terus setelah itu tanggal 1. 1 Agustus suci. Maret, Agustus, 5 Agustus suci. Terus misalnya terus Sri ini haid. Nah sebetulnya secara teori orang khawas, haid itu pasti tidak hamil. Berarti jimaannya Zaid tadi tidak jadi anak. Khawas loh ya. Memang betul secara teori medis kalau keluar menstruasi itu pasti tidak hamil. Sepakat ya. Makanya saya berkali-kali cerita kalau ada orang pacaran kebablasan kok gak haid itu susah sing lanang. Waduh dadi ngono. Ndak ini contoh saja betapa Allah itu mempermudah kita karena ada ilmu yang diawamkan. Apa ada ilmu yang diawamkan yaitu mau misalnya ono wong hubungan intim yang non nikah yang ndak nikah kan kalau nggak haid kan susah berarti bukti hamil. Intinya haid itu bukti ndak hamil. Tapi pertanyaannya gini, oke itu secara medis mungkin benar. Pertanyaannya gini secara fikih. Kalau haidnya hanya sekali, itu keluar darah apa haid? Kira tau mikir ngono to, Mus? Biasane wong khusuk ora tau mikir. Pokoke wiridan bu swarga ngono mesti ora tau mikir. Mulane aku ya gumun ana wong ngaramno Yasin gumung, dikira Yasin iku jimat to. Yasin ya ilmiah, bakas lasamsu yang bagilah antudrikal komar matahari itu tidak mungkin menyalip bulan. Mergo matahari mbek rembulan itu bulane oleh nyelesaikno falak cepet rembulan. Matahari mau nyelesaikno setahun itu 4 kali. Mulane anggar bulan samsiah iku keselip komariah per 100 tahun berapa? 3 tahun. Karena per setahun ngenyelip itu 10 hari koma sekian. Pokoknya 10 hari sampai 11 hari. Leung ilmiah ini kok diharamno. Memangnya Yasin itu mantra. Nah, tapi semua Yasin padha dene, ayat ilmiah dadi mantra. Kasihate ngene gak sih padha dene. Sing ngaramno mbek sing kritik padha gobloke jero. Padha ora tau ngajine maksudnya. Mbok yo ngaji urip bener. Tapi yo keben dunya sing ngene iku rame-rame wae. Leung Yasin kok kasihat? Yasin itu ya ilmiah nerangkan bulan tuh posisinya gini, matahari begini. Makanya matahari tidak mungkin nyelip rembulan, wong. Rembulan cepat lebih mudah menyelesaikan. Mohon kalau semalah keruwetan. Ndak nanti saya tanya, ketika tanggal 5 haid, itu haid apa keluar darah? Ndak jawab saja. Maka kalau itu betul haid, memang bukti tidak hamil. Harusnya idahnya selesai. Karena nggak ada unsur embriologi atau mani dari Zaid. Berarti nanti kalau dinikah Umar, terus dikeloni Umar, benar-benar anaknya Umar. Karena filosofi iddah adalah apa? Memastikan ndak ada mani dari Zaid pertama. Sehingga nanti anak oleh suami baru benar-benar anak milik suami baru. Tapi pertanyaannya gini secara ilmu. Jangan-jangan itu tidak haid tapi darah yang keluar. Artinya gini, Hin. Dekne ku kaget dipegat atau trauma terus keluar darah tapi nggak ada hubungannya dengan kepastian tidak hamil. Bisa saja hamil tapi keluar darah karena unsur penyakit. Maka syariat untuk memastikan maninya zat awal tidak jadi anak nunggu 3 kali masa suci. Mergo nak 3 kali masa suci rak 3 wulan 4 wulan. Nak pancen tenan hamil kan wis blending. Lah di sini kontribusi ilmu wong awam. Paham kan ya? Dadi umpama mani iku dadi tenan, umpama khete iku gak khet tenan, keluar darah mergo kaget bar numpak sepeda motor atau kaget disentak wong, tetep ketara bar 3 wulan mergo mesti blending. Paham ya? Paham toh? Di sini ada 2 ilmu yang bersamaan, yaitu ilmu awam, yaitu ngenteni 3 wulan berarti ngenteni blending, dan ilmu medis yaitu diukur angger haid bolak-balik, berarti bukti tidak hamil. Dong ya? Ya sudah pinter, alhamdulillah. Jos tenan. Ora rugi orang Rembang Jogja mulang ternyata pinter. Jos wae pinter.
Makanya pola iddah itu ya kisarannya 3 bulan, 4 bulan. Karena di sini kelihatan. Nah pertanyaannya lagi, lalu bagaimana Gus dengan orang yang enggak haid? Enggak haid itu bisa karena monopos, Aisyah, atau karena kecil. Quran juga pakai ukuran 3 bulan. Ya kan? Walla iya isna minal makhidi min nisaikum inirtabtum fa'iddatuhunna salah satu asyuri walla ilam yakhidan. Ketika seseorang enggak haid, iddahnya juga 3 bulan. Tapi sebenarnya 3 bulan itu masa uji coba. Belum pasti 3 bulan. Ya orang mesti 3 bulan toh kan. Ngaji mari dhisik dora khatam zaman mondok ya. Dhisik rapal saiki lali no, dhisik rapal saiki lali. Ngene lho mesti tak terangno. Aja maca Yasin bu swarga iki masalah ilmu. Wong kula sing ngapal Yasin ora urung minat bu swarga ben mulang kula dhisik. Bu swarga syaratnya mati sik. Tak terangno ya. Orang yang tidak haid bisa saja diduga monopos, misalnya orang sudah umurnya 45 atau 47, bisa saja tidak haid benar-benar karena monopos, bisa saja sebetulnya masih aktif. Kita kan tidak tahu, misalnya kan nyeraikan istri umur 42 atau 43, kan potensi monopos ya ada, potensi ndak ya. Padahal bengi sebar mbok keloni mbok jima. Pertanyaan sama Allah kan divonis, ya sudah idahnya misalnya kalau jenis monopos 3 bulan. Mesti 3 bulan enggak? Enggak mesti. Enggak mestinya begini, kalau nanti ternyata hamil, setelah 3 bulan kan blending. Idahnya tetap 3 bulan apa digenti watul hamli melahirkan? Digenti watul hamli. Sama nanti ketika salah satu kuru dinteni 3 kali masa suci ternyata hamil ya gak jadi salah satu kuru idahnya nanti melahirkan. Paham ya? Nah kenapa polanya 3 bulan? Karena 3 bulan memenuhi kualifikasi tadi. Cara wong awam ya ketok blending. Cara medis beberapa kali haid itu bukti tidak hamil. Nah, makanya ilmu yang diajarkan Allah itu mesti ditopang 2 hal. Satu adalah dikenali orang khawas, 2 dikenali orang awam. Lah saiki enggak perkara siji sawale debat. Sing debat itu ora tahu gelem niteni coba. Kalau sekarang menurut NU itu tanggal 1 itu Senin, menurut Muhammadiyah misalnya Selasa, menurut Naksabandi biasanya lebih awal ya, kualik-kualik. Misalnya menurut Naksabandi Medan itu Ahad, menurut NU Senin, misalnya menurut Muhammadiyah Selasa. Ada enggak yang gelem niteni 15 dari tanggal masing-masing? Sing tukang debat ning TV. Mau oleh ngamati, podo Islami kok. Debat. Mbok yo ngalah tuh, sekali-kali ngalahi ngitung. Engko ora ketara ndi sing hok sing. Artinya Allah menyediakan sarana awam untuk kita nguji mana yang benar. Ya tolong dina ketara to Mas Abu. Misale sangka Ahad, ternyata buder sere iku sing kira-kira cara Mustafa tanggal 13. Bareng dinteni wis susut kowe kan ngerti. Iya bener Mustofa aja boleh. Kan tetap ketara kan? Tadi yang dihitung Ahad kan tanggal 15 Ahad lagi. Ternyata ijek urung buder ser. Sing cara Mustofa tanggal 16 tambah buder. 17 buder ser. Berarti bener sing mundur kan? Bener sing tanggal Selasa. Jadi itu hebatnya Allah, selalu ada tradisi awam. Misalnya apa udan, cara BMG ngitung udan itu kan kecepatan angin ngene-ngene pokoknya terus efek mendung melayu ning kene mbok mlaku-mlaku cara BMKG. Nah, cara ngawam gampang. Kok apa ndarani wong kene sing ungkep lho sing bukti apa udan. Sumu. Dadi wong awam wis sepakat wah sumuke kok ngene apa udan. Dadi gampang. Tetep ono ilmu awam tetep ono. Ya ora falak kok ya ora BMKG. Ya udan tenan. Lho udan tenan. Ya kok dalile sumuk ngono tok. Ya wis ngono. Jadi mulane tanggap pangeran wapian tenan. Jadi wong awam itu jatuh jatah ilmu. Ya ilmu sumuk mau. Paham ya? Ya bodoh. Wong psikologi, wong wedok kok minggat. Cara pakar analisis kan dianut. Ini ada psikologi apa? Wong awam ngerti agar minggat yo tukaran kok angel temen kowe. Agar minggat yo mergo ada dianalisis perbedaan persepsi. Wah, kesuwen kabeh. Agar minggat ya tukaran kok repot. Ora usah ngono. Dadi Allah itu apiane ngono. Dadi wong awam yo dikai ilmu, wong pinter yo dikai ilmu. Iki dimaksud wala yuhitu nabi saim min ilmihi illa bima. Kuwi wis kecelok wong alim, tau bantah-bantahan kalah mbek wong desa. Kula bolak-balik cerita. Satu-satunya kekalahan saya dalam hidup bantah-bantahan mbek wong bodho. Cuma aku akhirnya ya ora trimo perkarane wong alim dikalah mbek wong bodho. Tinggal cerita kok anak wong desa, Mas. Wong desa. Ya umur SMA. Iku njaluk nukokno sepeda motor. Bapaknya wong sugih kang petani sugih, sapine akeh. Sapi sing sikile papat itu akeh. Ora roda 4 ya sapi yang berkaki 4.
Karena DNA sapine akeh, sulungane akeh. Ala Pak turuti ra ampun. Anak kula juk mondok tambah goblok. Gus. Gobloke sepundi, Pak? Lah iya kok beli sepeda motor Gus. Sing jenenge donya nglahirno donya kok sapi iku jenenge donya carane. Mergo donya nglahirno. Sepeda motor ora donya Gus, malah donya ngentekno donya. Mergo nukokno bensin kok bengkel. Dadi cara dekne donya sing melahirkan donya. Dadi wong di mobil cara dekne goblok. Perkarane mobil ku donya tapi mangan donya karena harus bensini nyervis. Kok pinter ya, Pak. Jadi yang makanya sabar. Jebule pangeran yo bagi ilmu dekne. Ternyata dekne ra gelem nukokno sepeda motor anaknya punya ilmu sing jenenge donya sing lahirno. Donya kok sapi. Jadi cara dekne wong di mobil papat tambah goblok. Tambah mergo gerus donya. Bareng wayahe mulai wong omahe. Gus kula tak wangsul, jebule digonjekno sepeda motor tanggane. Ampun numpak sepeda motor, Pak. Wong donya kok mangan donya, Pak sapi, Pak. Saking mangkel kuwi, mergo aku ya mau kalah. Tapi saya secara insaf sadar sesadar-sadarnya banyak orang yang dititipi ilmu Allah begitu dan itu menurut saya benar. Selama ini kan kita merasa hebat karena beli mobil 4. Ternyata itu kegoblokan karena ini donya kok mangan donya. Sing jenenge donya sing lahirno donya koyo sapi, wedhus, jangkrik ngono misale. Artinya gini, iku pangeran, iki apikane pangeran. Wong awam ya untuk jatah ilmu, wong bodoh, wong pinter ya untuk jatah ilmu. Saya itu mengkaji haid atau iddah itu luar biasa. Sehingga polanya sama. Misalnya gini, orang yang ditinggal mati suaminya, iddahnya berapa? 4 bulan, 10 hari. Itu juga iddah percobaan sebetulnya. Karena kalau faktanya nanti umur 2 bulan, 3 bulan hamil, iddahnya kan watul hamli. Jadi ketara kan misalnya ana wong Zaid misalnya, bengine ngeloni bojone, jima. Terus Rino kaget mati. Ini iddahnya berapa? Taruhan pertama berapa? 4 bulan. 4 bulan 10 hari nak betul-betul hamil blending enggak? Blending kan? Kalau sudah blending ya sudah iddahnya enggak jadi 4 bulan 10 hari tapi melahirkan. Kenapa dibikin 4 bulan 10 hari? Karena wong awam pun ngerti hamil tidaknya dalam waktu 4 bulan 10 hari. Salah satu kuruk polanya juga 4 bulan 3 bulan. Jadi polanya sama semua. Iku hikmahnya pangeran. Tapi ilmu ini sudah dikaji. Saya senengane ngaji ilmu sing ngono iku. Sing ora jelas-jelas. Ngaji mbu swarga ora paham lah swarga. Waduh ya enak nang. Teko wis siap ora paham. Sumur mbu swarga. Waduh serepet. Saiki surat Yasin dadi ngendikan ilmiah tapi diuman amini wae lah amin amin. Padahal alim ini ya, matahari itu tidak mungkin nyalip rembulan karena tadi menyelesaikan falaknya itu dulu apa? Rembulan. Wong per tahun aja nyelip sekitar 10 hari koma berapa. Nah sampai ahli falak kan ngerti kan? Tanggalan bulan itu sisa 29 mbek 30. Ora iso 30 siji. Samsiah sering 30 siji. Mau ono Februari 28. Intinya kan mesti lebih lama. Paham ya? Komariah sering 29, ora sekedar pernah apa? Sering. Makanya wala bisu fi kafihim salasamiatin sinina wasdadu tis'a. Kalau menurut hitungan Samsiah 300 tahun tuh komariahnya berapa? 309 tahun. Karena per 100 tahun itu komariah nyalip 3 tahun. Ane kula nate dijak ahli falak, ayo Gus ngarang falak nganti kiamat. Maksud piye? Kuwatire ngene jadi. Ini kalau dunia ada kiamat-kiamat Gus itu bahaya. Nanti Nabi Muhammad lebih tua timbang Nabi Isa jadi. Perkara nak dihitung komariah, nah iki ra kiamat-kiamat lho ya. Iku sampean nak ra kiamat-kiamat tuh tahun komariah aku nyalip Samsiah. Jadi sok ben Gus, anak putu kita ngertine Nabi Muhammad luwih tuwa timbang bisa. Wah, ora nganti ngono wis kiamat. Ya masuk akal karena tiap 100 tahun kan nyalip 3 tahun. Lha itu nak wong khawas tahu. Aku ngarang falak Gus. Bahaya gini agak dikarang gitu. Aku yo mendingan dalam misale ngono tenan sing ahli falak yo ngerti. Nah iki nyalipe iku mergo seperti itu, Pak. Ya, jadi pokoknya enak kan. Jadi kaulane Allah itu enak. Jadi karena tadi Allah selalu bikin cara awam untuk iman. Misalnya iman cara wong pinter. Ya tak warai iman cara wong pinter. Milih cara pinter apa cara bodoh? Enggak jawab ya. Bodoh ya gampang. Terlalu jujur. Itu fair. Ayo milih iman cara pinter wong bodoh. Pinter angel cara wong pinter. Udah tak pinter bareng.
Cara bodoh ya. Nah cara wong pinter kan cara iman begini. Alam raya ini kan kadung wujud, ya, kadung wujud. Matahari dan rembulan ini kan kadung wujud. Setidaknya dalam kesaksian kita ini kan berstatus apa? Maujudan, apa? Tentu sesuatu yang maujud itu nggak mungkin disebabkan oleh sesuatu yang tidak wujud. Nggak mungkin kan status Adam, status kenihilan menyebabkan sesuatu yang wujud. Karena di mana-mana nihilisme atau adamisme itu tidak menjadi sebab. Karena alam ini kadung maujud, pasti pesebabnya sesuatu yang wujud. Karena penyebab harus berstatus super, maka dinamai wajibil wujud. Dan itu kita katakan Allah Subhanahu dan itulah Allah. Itu model pinter. Kita sudah pinter aja, sudah ngaji jalan. Paham ya? Yono model bodoh. Saya berkali-kali cerita, Abul Hasan Al-Asy'ari itu pernah berfatwa, imannya muqallid, imannya orang nggak bisa mikir itu nggak diterima. Terus diprotes sama orang-orang. Lalu imannya orang bedui-bedui gimana? Karena nggak bisa mikir. Pegawaian yang ngurmat sapi, wedhus, nututi bebek ngalor ngidul sing tukang ternak bebek. Singkat cerita dua beliau ini survei. Tanya orang-orang kampung, Bima Araf Tarobak. Hei bedui, wong pegawaian yang ngurmat sapi, ngurmat pedet, ngurmat apa? Unta. Kowe kok roh pangeran ono iku piye? Caramu mikir piye? Wong dina ngurmat unta. Jawabe enak wae. Al-ba'ratu tadullu alal ba'ir. Nek ana teletong ya mesti ana untane. Terus wa asarul aqdam ya dulu alal masir. Ya, kalau ada bekas apa delamaan apa kalau bahasa Jukene apa nandarane. Ya, kalau ada bekas telapak kaki pasti ada yang pernah lewat. Jadi misalnya ono wong ada jejak kaki anjing, berarti anjing sudah lewat. Ada jejak kaki manusia, berarti manusia setelah lewat. Lah saiki ono alam ya berarti ono sing gawe, ono jejake kok ora ono sing gawe. Terus kata Imam Asy'ari, ya begini sudah cukup sebagai nazar menemukan Allah Subhanahu wa taala. Jadi awam ya iso, khawas ya iso. Lah anak wong pinter cara aku malah repot. Ngapain rabi karena butuh keseimbangan. Karena manusia itu butuh keseimbangan. Tersalurkan biologisnya keruwetan wong pinter. Nah wong bodoh kan enggak. Bodoh rabi ya pitik ya payu rabi. Nah wong pinter keruwetan. Mosok aku tamat kampus terkenal gak payu rabi. Nah wong bodoh gak. Wong pitik payu rabi gak payu. Jadi luwe apa? Gampang di. Gampang bodoh cara kiri. Wah ada bodoh ya. Pokoknya gak masalah cara kula gak masalah. Saya ulang lagi ya. Makanya kamu jangan berdebat lagi tentang kenapa NU begini, Muhammadiyah gini. Karena Allah memang bikin kita ini ben mikir. Yaitu bulan itu manazile 28. Istitar rong dino kadang sedih. No, dari awal memang misteri. Makanya kata Imam Nawawi dalam kitab Minhajut Thalibin, perkhilafan 1 Ramadan itu ditoleransi sampai 2 sampai 3 hari. Karena kalau perkhilafan itu mulai Sya'ban itu bisa selisihnya sampai 3 hari. Lah pangeran senengannya ya gawe misteri. Tanggal 14, 15, 16 itu bunder sere mirip. Ya kan? Pangeran ya gawe misteri pisan. 14, 15, 16 bunder sere mirip. Kalau pangeran ya senengane beda wong, ya enggak masalah pancen wae pangeran. Wong gawe donya liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Jadi pangeran senengane beda. Makanya harus pinter-pinteran. Masyhur. Nanti Dajjal itu kalau akhir zaman kan gitu. Yang dikatakan Dajjal surga adalah neraka, yang dikatakan neraka adalah surga. Jadi ya Allah bikin ujian memang selalu begitu. Makanya seninya hidup di situ. Kata Rasulullah khuffatil jannah bil makarih wa khuffatin nar bis syahwat. Jadi memang sudah seperti itu. Cuma problemnya saya kan gini, wong ra ahline kok ngomong. Ya kayak tadi. Anu Mbak Muhammadiyah kok ora tau cocok, padha Islami. Memangnya dekne mbek dulure tau cocok, padahal padha. Ku mikir ngono kok ora iso. Ngono kok dadi narasumber piye ngono. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah mikir ngono niku yo kadang yo digelar. Sama-sama Islam kenapa debat? Lah dekne mbek dulure betina ora yo debat, padahal ora trimo padha-padha Islam sak kandungan. Boleh biasa wae, kalau ada perbedaan ya biasa wae. Dan diselesaikan secara disiplin ilmu bodoh, ilmu wong pin. Delok wae tanggal 15 kok tetep ketara, sing salah tetep ketara. Kayak tadi iddah itu uji cobanya salah satu kuru. Tapi kalau ternyata nanti hamil, ya sudah watul hamli. Kalau mutawafan anha zauji wa iddahnya berapa? 4 bulan 10 hari. Kalau terbukti hamil, ya sudah watul hamli. Allah bikin kisaran 3 bulan, 4 bulan, 10 hari.
Semuanya itu nggo mastikan ala awam. Mergo nak tenan hamil kan blendi. Jos yo. Jadi awam mbek khos padha kan? Mulane cara kula wong khawas yo pinter, wong awam yo pinter. Bute desa golek dhuwit payu rabi. Justru wong khos keribetan. Ape rabi dadak masak sak saya ndak payu rabi. Saya kan sarjana. Wong aman gampang. Pitik wae payu. Rabi. Motivasinya sama-sama ingin rabi. Yang satu dalilnya pitik, ayam itu. Yang satu dalilnya masa saya sarjana kok ndak laku. Gampang mana? Gampang pitik. Sesuai gitu. Pitik pasangane akeh. Wah yo. Lah ya nak gonta-ganti pasangan koyo pitik. Malah parah meneh biasa ruwet. Ya jelas ya, supaya kalau suwun lah, pokoknya ilmu itu dawuh pengiran apa wala yuhituna bisyai'im min ilmihi illa bima. Jadi enggak ada orang bisa menemukan satu ilmu kecuali hanya sekadar sekelumit sesuatu yang Allah berikan. Jadi ya wong awam ngomong ilmu adalah ya bener kayak tadi cara menemukan Allah Subhanahu wa taala. Wong pinter cara berpikir ya bener. Kayak dunia lah misalnya, dunia itu mesti kiamat. Jadi ilmuwan kan ribet. Nanti kalau ada pemanasan global, kutub utara, kutub ini mencair ngene, akhirnya kiamat. Wong awam luwih gampang. Jenenge barang digo terus ya rusak kok. Gak ono barang digo terus kok tambah, gak rusak. Gampang kan, gampang di. Ora usah kutub utara, ora usah kutub selatan, ora usah pemanasan apa? Global kok repot. Jenenge barang digo terus ya rusak. Gampang di. Kan kula jenis wong pinter, tapi kula melok partai awam ya ketok lebih gak nguras otak apa? Wong ampe teori kiamat kok cek repot ya apa? Ngono ozon wis pecah, nek pecah matahari langsung nembus apa? Bumi terus terjadi ya kesuwen barang digo terus ya mesti rusak. Utawa model pegawai negeri ya jenenge kerja terus ya kepen pensiun. Artinya matahari kan ya capek juga kan? Ya kepen apa? Pensiun. Tiap hari loh matahari daftar pensiun. Ning hadis tiap hari dia mengajukan apa? Ya Allah masih tugas lagi cek terus. Sampai dia ini bosan terus gawe kejutan terbit kono apa? Barat. Bosan dia kayak kejutan. Memang dadi wong nek is mutung iku alamate gampang. Ger mutung gawe perilaku sing aneh. Dadi coba lu seringnya ya mutung, perilaku nek aneh wis mutung. Ayo milih awam mau pinter. Awam, cara kula melok awam. Nangen-nangen terus luwih gampang. Ya mau jenenge digo terus ya. Ngono lapisan ozon ono kutub utara selas kesuwen apa. Jenenge barang digo terus ya mesti. Wa ayatul lahum anna hamalna dzurriyyatahum fil fulkil masyhur. Yang surat Yasin Nabi ingin diperdebatno. Sitok darani bid'ah, sitok darani jimat. Aduh padha dene. Padha ora tau ngaji ne kecangkeman. Soale ngaji, Yasin ku isine apa, materi ilmiah apa. Jadi maca Quran ya ibadah, mikir Quran ya ibadah, ngaji ibadah. Debat iku mari tukaran. Iku ajarane Kanjeng Nabi. Pemenang debat Quran, al-mira' fil Quran kufur. Nabi zaman Sugeng ngendikan memperdebatkan Quran itu kufur. Meskipun tidak kufur dengan arti keluar dari Islam, tapi itu kriminal besar. Quran kok diperdebatkan. Ya sudah, kalau ada orang mencintai Quran lewat bacanya secara tartil itu ya baik. Ada yang mencintai lewat mengkaji maknanya ya baik. Ada yang mencintai lewat percaya berkahnya juga baik. Nyatane padha ora senenge Quran, ora tau deres sampean kritik-kritikan. Mana? Lan kula ngerti kritik. Maca Yasin hukume piye? Waca sik, engko bariku lagi ngukumi jebule ora iso maca. Madek man ngaramno lah ra iso maca. Ya tok haram dadi nang. Kenapa ora iso maca? Kan haram dadi. Ono. Wah kon maca sik. Nek ndekne maca paham ra keranjinan. Lah anggere dekne bar maca kok ora keranjinan berarti ra paham. Jadi gampang. Masih maca terus padha dene ora tau belajar maknane. Akhirnya kok jimat. Nek diwaca 40 terkenal kan bro. Yasin bro sing mari keramat ya. Piro, Mas? 41 roh tak. Sak gaji. Cuma kowe ora keramat ngono, itu biasa wae uripmu. Urung tau maca. Tahu maca Yasin 41. Itu ora keramat niku.
Cara kula nu ora cocok ijazah ngoten kula ora cocok. Kula mboten sependapat. Kalau kangen Yasin terus baca sekian ya enggak apa-apa. Kalau nak dinggo jimat. Kula nggih punya ijazah itu, tapi benar kula waca. Ya biasa mawon cara kula. Quran diturono lihat baru napa ayat. Cuma anak ra bakat ngalim misane ngono ya ngono ae dienggo wis ra bakat terangno wis ra bakat alim sepun bulan balen ya. Iya. Menawa tepak ya keramat, ra tepak ya dadi dukun wis pokoke. Wa ayatun nan iku dadi ayat. Mun kula wis pokoke ngandel bola-balik. Pokoke angger ilmu iku mesti ana sisi awam. Ya ana sisi awam. Dan iku Allah wong awam kabeh iku ya kawulane Allah. Tetep dikei jatah napa? Ilmu ya mau. Ora roh BMKG sawake yang gerang ngukep ya ape napa? Udan. Nyatane ya padha. Sing ilmiah ya terbukti udan, sing ngungkep ya terbukti. Dan jadi pengiran cek apiane. Angger blendeng ya hamil wis gampang. Yang medis enggak. Ini sudah ndak haid berapa hari? Positif terus dites sampai kehamilan. Sing wong khawas yo bener, kok sing wong awam yo bener. Iku pangeran. Wa ayatun yang dadi ayat lahum kedhe wong akeh ala kudratina ing atase kudra ingsun. Bukti nyata kudraku termasuk anau te sak temne ingsun. Ingsun Allah maksudnya ngendikane pangeran. Hamalna iku muatno ingsun dzurriyyatahum ing anak turune Bani Adam. Termasuk bukti kemampuanku wong-wong saaki-aki iso dimuat ning kapal. Terus saiki malah luwih dasar meneh truk bis kabeh iso dimuat napa? Kapal. Iku ya kabeh ayate pangeran bisa ngelola air sedemikian rupa supaya tingkat beratnya kapal di bawah air sehingga iso ditanggung napa air. Wa fi qiraatin dzurriyyatihim pakai jamak. Jadi wa ayatul lahum anna hamalna napa? Dzurriyyatihim pakai redaksi napa? Jamak. Kalau qiraat kita apa? Anna hamalna dzurriyyatahum. Ai abahum tegese bapak-bapak wong akeh alusula kang dadi pokok. Tak muat fil fulki ing dalem perahu. Wa ayatul lahum anna hamalna dzurriyyatahum fil fulki ing dalem perahu. Safinatin Nuhin tegese praune Nabi Nuh al masfuni kang kebak ail mamlu tegese kang kebak. Jadi maksudnya kapal-kapal yang sekarang ya bukti ayatnya Allah. Tapi kapal yang dulu memuat nenek moyang kita juga bukti kemampuannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi niku sampean pikir misalnya ngeten. Dan saya ulang lagi ya. Bedanya Nabi dengan ilmuwan itu gini. Kalau ilmuwan itu tetap diajari satu fenomena alam. Saya ulang lagi ya. Kalau ilmuwan sepinter-pinternya itu tetap diajari fenomena alam. Dan lagi-lagi kontributor terbesar adalah orang awam. Orang apa? Awam. Misalnya pesawat. Pesawat itu ya pesawat apa saja. Yang menjadikan terbang itu sebetulnya ilmu itu masih 80%. Teknologi itu hanya menyumbang 20%. Jadi di semua teori, kalau kan gak ada kitab banyak lah. Di semua teori yang namanya ilmu itu nyumbang sampai 80%. Itu minimal. Teknologi itu hanya menyumbang 20%. Meskipun kita tidak membidangi teknologi itu, karena kita ulama. Ya kita itu siapa saja, ya saya sampean kalau yang aku ulama, semuanya kita itu ulama semua. Setidaknya dibanding wong bodoh. Misalnya begini, pulpen ini kan tidak ada mesinnya. Saya ulang lagi, pulpen ini kan tidak ada. Terus saya lempar, mesti ya terbang sekian meter. Selama ada tekanan kan terbang sekian meter. Batu kamu lempar. Itu asal ada tekanan kan terbang sekian. Terus sama ilmuwan dihitung, oh kalau gitu kecepatan sekian tuh bisa terbang. Makanya pesawat tuh harus banter. Sekali lon jatuh. Meskipun dia mau landing tetap harus banter. Sehingga yang menjadikan pesawat terbang sebenarnya penumpangnya ilmu. Oh, mereka itu cari satu mesin yang bisa mendorong kecepatan yang dengan asumsi kecepatan itu menjadikan apa? Terbang. Itu tadi kayak batu kamu lempar, asal tekanan itu ada kan tidak jatuh. Berarti apa? Butuh tekanan tertentu untuk tidak jatuh. Terus dielmoni. Jadilah pesawat. Berarti penumpang utamanya ilmu apa mesin? Ilmu dulu, yaitu diputuskan kecepatan minimal sekian. Terus dihitung lagi, daya gravitasi bumi itu berapa? Supaya stabil berapa? Lagi-lagi ilmu. Tekanan udara berapa? Semuanya itu ilmu. Baru dibicarakan teknologi. Jadi ilmu tetap di atas segala-galanya. Ilmuwan dulu ya gitu. Itu di semua apa saja. Jadi ilmu itu tetap di atas apa? Di atas teknologi. Dulu sebelum ada alat-alat canggih itu ilmuwan-ilmuwan dulu sudah tahu kalau jumlahnya planet sekian. Padahal tanpa apa? Bantuan apa? Teknologi. Karena ilmu itu di atas apa? Teknologi.
Ya begitu seterusnya. Nah, kapal itu kalau ilmuwan bisa menciptakan kapal kan lewat sekian ilmu yang disaksikan dari kehidupan sehari. Kalau Nabi itu beda. Nabi Nuh itu kon gawe perahu, dikadani pangeran Nuh, umatem itu kurang ajar, apa tak hancurkan dengan banjir. Mulane kayak kapal. Kon aneh, kon gawe kapal ning padang pasir. Jadi bedino angger golek kayu, cara mriki mungkin kayu jati itu. Tapi kaya ora ora kayu jati kok buktine apa nak kayu jati? Hadisnya mana? Wah malah repot meneh. Ngene padang pasir kok kayu jati. Mulane kayu kurma, mosok kayu kurma digo kapal. Debat meneh. Jan cangkem elek, sana debat. Pokoknya kapal lah, napa? Pemenang amne. Oh, kok fiber. Tuku ning ndi malah. Malah repot meneh, malah panjang lah. Pokoknya gaya kapal. Gaya kapal lu ning padang pasir. Ya tambah dadi buli-bulian. Makanya ceritane Quran be wa yasnaul fulka wa kullama marra alaihi malaum min qaumihi sakhiru min. Nah, kowe ku tambah sarap, tambah suwe tambah edan. Wong karwan padang pasir kok gawe segorone ra ono. Banjir gak mungkin wong ra ono Kapuas, ra ono Sungai Brantas, ra ono Bengawan apa? So. Nabi Nuh diutus pangeran jape ya. Kowe saiki ngenyek aku, sampean gentenan aku ngenyek. Mulane dendam ya rada halal, wong nabi wae ya dendam. Jadi mulane ana dendam sithik-sithik iku ya rada halal, wong nabi ya tau. Dendam. Mulane kubu sebelah awas nak aku kuwasa, ya gentenan. Dhisik penguasane kubu sebelah, saiki sebelah yang lain. Ono dendam sithik-sithik ya keben wong donya. Sementing aja mateni aja dosa gede. Nah, Nabi Nuh jawab ya fa inna naskharu minkum kama taskharu. Gue ada saiki ngenyek aku kok kowe sok bentak. Tanya. Gue nak dendam diempet udah diudun cara Jawa. Dadi Leone Pak, tapi ya sudah. Wa yasnaul fulka wa kullama marra ali malaum min qaumihi sakhiru min. Dadi dinya. Nabi Nuh tenang wae gae. Nah pangeran ambek nabine kuning. Lah alamate napa Gusti nak badhe banjir kersane kapal kula selesainya cepet. Ya pokoke kapalem dadi sik. Warung kapale dadi tenan. Alamate napa nek ana banjir? Pangeran yo unik. Nak banyu keluar kok tungku apa gen sing dienggo ngumumno banyu lho. Nak dapur sak omah iku jenenge dapur wae. Sing keren. Kluweng ya, apa cara mriko? Kluwenge itu loh. Yang dipakai bara api lho jenenge. Kluweng. Iku pangeran. Luweng. Jadi pangeran itu gawe alamat ya aneh. Wong tempat api malah digo alamat. Wafarot tanur. Engko nak kluweng kamu wis metu banyu yaiku alamat banjir. Jadi pangeran gawe sesuatu wong kluweng kok malah luweng kok digo metune banyu iku pangeran. Jadi pangeran ambek nabine wis unik. Jadi kon gawe kapal ning padang pasir, banyune metu ora kok sungai ta apa malah kok iku pangeran. Memang nabi itu orang-orang spesial. Tenan. Akhirnya terus nabi ku ya sadar populasi. Wedi nak kewan entek kok anak putune ora ndek kewan. Akhirnya iku apa jenis fasluk fiha mingkulin zaujaini isnan. Semua hewan harus kamu bawa. Akhirnya Nabi Nuh jenenge nabi wong keramat. Tangane diangkat ngene iki. Sing kanan mesti entuk lanang, sing wedok kiri. Wes pokoke entuk sak pasang-pasang, termasuk asu. Nah, di asu melok. Melok selamat tikus. Pokoknya sing kewan sing elek-elek lah ya melok. Pokoknya jaga napa? Boleh. Aku sing ora riwayat itu gajah melok ta ora. Nek ndelok saiki jek ono berarti ya melok. Tapi yo didakoni wong sak menawa. Gedhe ini dinosaurus melok ta ora serasa mbok takokno iku malah dadi. Ngono mbok takokno dinosaurus besarnya segitu. Kalau perahu Nabi Nuh wah itu enggak muat. Malah cangkem elek meneh. Kan iso golek dinosaurus bayi. Butuhe kan mbok jaga populasi to. Teko eleke ngono. Dari pikirannya kan dinosaurus besar, kapalnya enggak muat. Nak jaga populasi kan enggak harus dinosaurus besar. Cukup yang Pemane jenis bertelur ya dinosaurus. Kan cukup nggawa doke. Aneh-aneh, pancen wong debat itu mulane al-mira fil Quran kufrun, debatno Quran apa? Kafir. Kafir halus, kafir tenan terus pokoke kafir. Terus mulane terus ana cerita sing beling-beling. Asu tetep kawin, kon tirakat tetep kawin. Terus dipasutno Nabi Nuh. Kowe iku kan pelaturane gak oleh kawin. Ngerti toh ke kawin, gak nekah kawin. Asu gak kuat kan tetep kawin. Nabi Nuh duka dipasutno. Kowe kewan sing paling kangelan nak kawin. Mulane asu kewan sing paling kangelan kawin nganti saiki. Tahu delok ke kawin asu.
Mesti tahu kabeh buling-buling ini sudah tahu. Harga Nabi Nuh mangkel dipengen kawin. Kawin. Lane anjing kewan paling sulit. Mesti nak kawin itu paling repot. Mesti dorong kan ada pahame dorong kan. Sakhire. Lah iku pangeran ngelingno kita. Kowe ku eling, mbah-mbah iku tau dislametno. Napa? Prau. Iku jenenge napa? Abahum al usul. Karena manusia itu punya dua generasi. Generasi pertama Nabi Adam. Paham ya? Terus era Nabi Adam entek kabeh kecuali wong sing ikut praunya Nabi Nuh. Maka orang yang sekarang kita ini sebetulnya sudah steril. Karena pasti turunannya wong mukmin. Saya ulang lagi ya. Kita ini sudah steril, pasti turunannya orang mukmin karena setelah era Nabi Nuh semua orang kafir mati kecuali 80 orang sing ikut di kapalnya Nabi Nuh. Maka generasi kita diistilahkan dalam surat Isra dzurriyyataman hamalna ma'anu. Jadi dua ya saya ulang lagi ya. Ada dua istilah generasi ya Bani Adam. Setelah itu ada tragedi besar yaitu Banjir yang hidup hanya orang yang ikut di kapalnya Nabi Nuh. Maka istilah surat Isra apa? Kita ini apa? Dzurriyyataman hamalna ma'anu. Bahwa kita ini dzurriyyahnya orang yang diangkut Allah lewat perahunya Nabi Nuh. Nah, di sini terus diulang lagi oleh Allah supaya kita ingat wa ayatul lahum anna hamalna dzurriyyatahum fil fulkil mashhun. Mulane disebut apa? Abahum al usul apa? Bapak-bapak kita yang dari pokok, yang asal usul kita yang pokok. Lah yo ayat Yasin yo ngene iki keterangane ilmiah, terus bid'ah ning ndi? Terus susah opo cara diwaca wong iki mau cerita ayat ilmiah. Nah, tapi sing maca terus ora ro ilmiah itu kasiate. Dadi padha dene. Sing nyalahno ya padha dene, sing disalahno ya. Wis baru kae ngaji ben sampean ngerti. Wis pokoke kula suwun. Ora usah debat. Ibadah sing nilai pangeran. Kamu enggak perlu cari mayoritas minoritas. Pada akhirnya sing nentokno ku pangeran. Kowe ngerasa salah ya ora mesti salah, ngerasa bener ora mesti bener. Tetap summa ilayya marji'ukum fa unabbiukum. Nanti kembali ke Allah, kemudian Allah sendiri yang memvonis kita salah atau bener. Lah apa pede nemen-nemen biasa wae. Aku lawan pede banget. Ora kok perkara mesti bener ya. Luwe mungkin bener aku timbang kowe. Mereka mulai aku mikir wis suwe. Kowe gerudak-geruduk kan gak jelas. Debat kok anak anut status ormase, orang nganggo ilmiah ya anut status. Ya debat juga golek khazanah ilmune itu anut status. Terus ilmune piye? Waduh. Ya eling-eling ya. Jadi kita ngalami dua apa? Generasi. Generasi pertama kita disebut Bani Adam dan itu nyata adanya. Terus generasi kita kadang-kadang oleh Allah disebut apa? Dzurriyyataman hamalna ma'anu. Bahwa kita ini zuriyahnya orang yang diselamatkan di perahunya Nabi. Terus ini di sini diulang wa ayatul lahum anna hamalna dzurriyyatahum fil fulk. Nah, kendaraan itu zaman itu kan enggak ada mobil, enggak ada pesawat, enggak ada kendaraan yang lain. Tapi Allah sudah mengingatkan lewat surat Yasin wa khalaqna lahum mim mislihi ma yarkabun. Dan Allah kata Allah saya akan bikin kendaraan yang sejenis itu, makanya yang sefungsi itu. Ini nunjukno bahwa suatu saat akan ada pesawat, ada mobil. Karena Allah sudah ngintikan gimana? Wa khalaqna lahum mimisli. Dan saya akan menciptakan kendaraan yang sefungsi itu. Sefungsi perahu, sefungsi kapal. Nisbatnya darat mungkin ya mobil, nisbatnya udara ya pesawat. Tapi Allah sudah ngintikan apa? Wa khalaqna lahum mimislihi ma yarkabun. Dan saya akan bikin kendaraan yang sefungsi itu, yang mereka bisa menaikinya. Ma yarkabun. Jelas kan? Mulane mukjizat Quran luar biasa. Jadi sesuatu yang belum terjadi oleh Allah ya dihentikan. Ya, tapi nak Yasin mbok wiridan ya ora ngarah. Tapi wis ora wiridan malah ngaramno tambah karu-karuan malah. Sing bener dia padha salah mbah kono. Sampeyan ketemu pangeran wis adep-adepan. Gusti, kita berdebat ini sudah lama di dunia. Tolong kasih keputusan. Pangeran duka, senroko kabeh repot. Lah kakean debat ora tahu sinau. Coba ya. Yang mengharamkan itu coba sinau Yasin detail. Kalau enggak bisa Arabnya sinau terjemahnya. Nanti terus akan mengharamkan isin dewe. Masa ayat seilmiah ini tak haramkan. Nanti yang biasa nggak jimat ya belajar ilmiah. Mosok tentang falak, astronomi kok kaitannya mbek jimat kok ora isin dewe. Bariku lagi debat. Aku gelem dadi juri nih, asal lewat proses tadi. Engko ora debat tak wis bener dhewe pendapatnya.
Yang padha ora macane, padha ora royo cukup debat. Waktu galing ngene, wong Afrika ku ayu ta ora? Jare wong kene ora ayu wireng. Tapi jare wong Afrika, wong Indonesia ku ayu ta ora? Oh, cempek koyo tape. Mungkin dekne darane putih gak putih tapi apa? Cempek. Coba ya sekarang dicoba aja. Kamu minta Allah gen kamu dirubah jadi gen Afrika. Kayak wong Indonesia, orang Londo kan rapati seneng. Mergo koyo bule. Paham ya? Memang kita didesain Allah punya biologis yang nggak bisa sahwat dengan orang Afrika. Wong Afrika, mulane nek ana Miss Universe Afrika diperkosake kan janggal. Dikekno aku ora doyan sampai ono merkosa. Karena gen kamu didesain Jawa. Tapi mungkin orang cantik di Indonesia kok diperkosa Afrika ya janggal. Ngono kok doyan. Karena desain gen kita sudah beda. Nah terus debat. Sing ayu sebenarnya mana? Ya ora perlu debat ngono wong. Kamu minta Allah gen kamu dirubah jadi Afrika. Engko orang Afrika ra darane ayu. Nah kita ini sekian pikiran kita itu sebetulnya dikendalikan Allah ya di situ itu. Wong Afrika didesain Allah sahabat mbek wong ireng padha ireng. Wong Indonesia gak didesain. Mulane kula bolak-balik nyontokno. Kowe ketemu wong Solo ayu, rokan, ambek wong Afrika udah sahabat. Mergo kowe ora minat ketemu iku ora minat. Karena gen kamu gak didesain untuk mencintai orang Afrika. Tapi orang Afrika tidak didesain untuk mencintai kita. Nah, makanya kita sadar bahwa pikiran kita, otak kita, saraf kita semua dalam kendali Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukan kita yang ngatur. Ini jenis lahu maqalidus samawati wal semua dikendalikan. Jadi gak perlu berdebat. Kalau kita mencintai Quran, cara mencintai gimana? Ya ada orang mencintai Quran lewat baca terus, ya baik. Ada yang mencintai lewat meneliti, ya baik. Ada yang mencintai menghafalkan, ya baik. Susahnya apa sih ngakui orang lain? Cuma saran kula makna pokok itu tahu biar ngerti mukjizate Quran. Quran sudah ngendikan ada potensi zaman itu ada kendaraan yang sefungsi dengan perahu. Disebut apa? Wa khalaqna lahum mim mislihi ma yarkabun. Dan saya akan bikin yang sefungsi dengan perahu di mana barang itu nanti ya ma yarkabun sama-sama bisa dikendarai. Wa khawakna lan gawe sapa ing sunnah marang akeh misli sanging sepadane praune Nabi Nuh misli falakinu hendak sepadane praune Nabi Nuh wa te misli kuma perkara amiluhu kang lakoni sapa angke maala saklihi ing atase bentuke prau minasufun sing pira-pira prau asyghar kang cilik wal kibar bi ta'limillah kabeh iku sok ben ngenteni diulang Allah Subhanahu wa taala ma ing apa ayar kabuna kang numpak sapa ngakeh ing dalem wong saya bayangkan kenja mbok tiru ya kena ilmu iki mbok jiplak ya kena engko sing sugih kowe ora apa-apa selek ikhlasno. Saya bayangkan suatu saat era cucu saya pasti pesawat itu tidak seribet ini. Pesawat itu nanti gak, karena tadi setelah ilmuwan nanti tahu bahwa bumi itu mutarnya begini, terus jam segini itu bumi mutar ke arah Afrika, ke Indonesia. Nanti pesawat tinggal aja. Kalau arah Afrika nunggu koordinat sekian, terus jalannya disesuaikan dengan koordinat mutarannya pasti nanti lebih cepat. Jadi gak usah seribet sekarang. Suatu saat ya, kalau ilmu itu sudah ditemukan benar-benar eksak. Sekarang kan sudah ditemukan tapi belum apa? Jadi tinggal nunggu saja misalnya mau ke Afrika, nunggu saja gerakannya bumi mau menuju mana terus pesawat tinggal apa? Naik. Sudah, setelah bumi pas sudah ke titik yang mau Afrika terus turun lagi aja. Jadi enggak usah menuju ke suatu saat pasti gitu. Dan ini boleh kamu jiplak wis tak dol umum. Karena mesti tadi saya berkali-kali bilang, pada akhirnya teknologi itu hanya nyumbang 20%, yang 80% tetap sains apa? Ilmu. Kayak tadi misalnya batu dilempar pasti terbang kan. Tapi kalau tekanannya kurang jatuh. Maka pesawat itu meskipun mau landing tetap harus banter sekali dia di bawah standar apa? Kecepatan pasti jatuh. Karena dia yang menjadi terbang itu karena tekanannya. Makanya pesawat itu harus cepat memang. Gak iso pesawat kaget direm mendadak itu kacau. Dia harus cepat memang. Lha iku wong awam ya iso pegawene mlenteng manuk kan ngono. Pegawene ngantem bajangan kan ngono. Misale Ruhin ya orang biasa ngantem bajangane toko. Itu kan enggak ada mesinnya tapi bisa terbang. Kenapa? Karena ada teka. Nanti suatu saat gitu, koordinat bumi dihitung, garis lintang dihitung. Terus bumi bulan ini trennya mutarnya gini, kalau bulan ini terus sudah semua pesawat kalau mau ke sana diarahkan sesuai apa? Tanggal-tanggal itu koordinat. Itu kan nanti lebih cepat.
Ya rasa ngenteni kapan Gus, Mas itu cerita. Cerita wong khawas, nah cara wong awam karek tuku murah timbang mikir. Iku ya pinter, ilmuwan dadi buruwe wong bodoh. Wong ilmuwan mikir, sing wong bodoh tuku tiket selesai. Jadi wong pinter profesor bentuk pekerjaan. Sing wong bodoh mergawe terus engko karek nyewa profesor. Pinter dia wong bodoh wong pinter. Dadi pangeran iki senengane bully wong. Mau wong aku tak pinter ben dadi dokter profesor. Sing wong bodoh mergawe terus engko nek sugih gampang nyewa direktur. Sing direktur ya profesor. Sing repot wong bodoh gawe masjid. Lah sing imami sapa nyewa kiai. Repot nek doja iki repot. Repot. Tapi ben wong ra sombong. Cara kula ora masalah. Kowe menggo sugih kan dia masjid mewah mbok sewa dadi kiai yo gelem. Gak masalah. Wis mencen pangeran gawe donya sing ngene iki. Lihat takhidha ba'duhum ba'dun sukhriya supaya saling mengatur. Ana wong ra kiai tapi ra kiai. Dongane mbek pangeran ngene kon. Gusti kula nyuwun anak kula wayu. Ya wis dene ra iso dadi kiai, anake ayu disenengi. Kiai, dadi atasane kiai damai. Barokah di anak. Kesuwen kiai kesuwen. Dadak ngapalo. Alfiyah, Imriti ya. Aduk donga jadi anak. Ya selesai wah. Putune diundang Gus. Kok repot wah. Atau nak ning dunia kampus terus dirabi dokter selesai. Dokter mbok celuk cung. Dokter celuk cung perkarane. Itu ya solusi no. Sebenarnya cara ngawam ngono, penting anak ayu gampang liyane apa? Wes pokoke wa khalaqna lahum mim mislihi ma yarkabun. Ini jelas dan saya sudah terjemah apa saja pasti seperti saya. Saya akan menciptakan sesuatu yang sefungsi dengan perahu, yang sama-sama bisa dikendarai. Tapi sesuatu itu kata Allah potensinya wa inna salamun ngersano ingsun nuhri mongko ngeblesno ingsun wa ka ma aja disupen sertane anane perahu. Fala sori khomong ora ana pertolongan wujud muhisa tegese maksudnya bengok-bengok sing nyelametno iku wujud muhisa lahum. Ora ana sing nolong kabeh walahum yung kodunan ora ana wong akeh yung kodunan diselametno sapa akeh yun jauna tegese diselametno sapa wong akeh. Tapi masih ono pesawat, ono perahu kira usah aku mau luhur jare Allah. Aku tetep pangeran. Nak butuh tak bresno. Maksudnya kira usah ngimani teknologi, tetep kabeh kudrohe pangeran. Nanti misalnya pesawat secanggih apapun kena apa sistem listrik sing nggone napa? Ning gone napa? Awan nggih selesai. Maksudnya pangeran meneh. Iku tugale cara wong dhisik bayangno tenggelam ning laut. Bareng ana tsunami ning darat lah iso tenggelam. Mulane jare pangeran, aku kepengin nenggelamno wong gampang, gak usah ngenteni ning laut. Wong Aceh dengok-dengok ning darat ya. Pangeran istilahnya wa inna sa'nuhrikhum. Donya nek aku karep tak tenggelamno jare pangeran. Iki pentingnya dadi wong alim. Dadi ora usah bayangno tenggelam yo kudu ning laut. Mergo tenggelam ning banyu. Jare sapa nak pangeran ya gampang wae. Nggih tsunami selesai oh. Mulane rayu ben ra usah gawe tsunami. Maksudnya lewat donga napa? Donga. Lah donga bahasa Arab istighosa lah dari partai tertentu kan di bahasa Arab istighosa. Serempet, sensitif zaman akhir ngomong ilmiah udah sensitif. Tapi aku itu ilmiah, aku ora usah curiga aku kubu mana, aku kubu ilmiah wis yakin aku kubu ilmiah. Gak mihak sapa-sapa kubu napa? Ilmiah. Cuma aku ngergani wong awam, ternyata pinter juga menjadi akhirnya. Oke, nek pengen dadi wong mulya ora usah dadi kiai kesuwen di anak ayu di mantu. Kiai. Engko putu mesti dadi kiai alim. Lho mbae sapa kan karek muni ngono. Gampang no? Gampang. Jadi selalu Allah itu bikin solusi untuk orang awam, no? Akeh gak kiai dadi pantune wong awam? Barokah. Barokah ayu, no? Cah wayu ana wong duwe sawayu dirabi wong sugih selesai kemiskinane. Selesai. Bang belajar ekonomi kesawan. Jadi Allah ngatur dunia segampang itu, segampang. Alam meskipun tak kei fasilitas dari pangeran, kalau saya berkehendak nuhrikhum fala sorry kholahum walahum yungkodun. Dan kalau saya menghendaki gak bisa lagi diselamatkan mu illa rahmatan kecuali onok kasih sayang minna sangking
sun. Kabeh iku mau iso selamat nak entuk kasih sayangku. Wa mataan lan umpama selamat mau seneng-seneng ilahinen maring masa sing pendek. Maksudnya pangeran masih kowe tak selamat Allah, selamat mau sesaat. Suatu saat tetap datang ajal. Jadi ini kue selamat yo mau sedih loh. Iku dadi intinya pangeran ngelingno nak dunya iku tidak tempat yang abadi. Lain jim nek sira nyelapno ing wong akeh apa ila rahmatuna kecuali rahmat ingsun lagu maring wong akeh. Wa tamtiuna lan oleh nyeneng-nyenengno ingsun iya hum ing wong akeh. Nggih, tak seneng-senengno ladzatihim ing ngrasakno enake wong akeh. Tapi ya mau ilang kido I ajalihim tumeka maring mau batas napa ajal-ajale wong akeh. Dadi napa intine iku aku umpama ana praulah setiap saat bisa saya tenggelamkan. Bahkan kita di darat pun setiap saat bisa kok nganti kita selamat mergo rahmatam minna. Ini ayatnya jelasin apa? Inna wa yumsikus samawati wal ardoan tazula wala inzalata in amsakahuma min ahadim min ba'di. Jadi kita selamat itu karena apa? Meteor tidak dijatuhkan ke kita, Mars tidak dijatuhkan ke kita, asteroid tidak dijatuhkan ke kita. Kalau kita dijatuhi itu semua maka kita selamat kabeh iku la haula wala quwata illa billah. Jadi sudah seperti itu. Tapi ku waca sebagai pengakuan nak kabeh kersane Allah. Tapi nak mbok waca kakean yo dituduh bid'ah. Akhirnya yo masalah meneh kan. Angin tenan zaman akhir. Sajane la haula wala quwata bentuk pengakuan bahwa semua itu dikendalikan oleh Allah Subhanahu. Ya kayak kita selamat sekarang bukan karena kita hebat, karena meteor gak dijatuhkan, asteroid gak dijatuhkan, Mars gak dijatuhkan. Kalau dijatuhkan ya selesai. Maka wong ngendikan apa tadi? Inna woha yumsikus samawati wal ardona antazula wala inzalata in amsakahuma min ahadim min ba'di. Jadi Allah itu mengendalikan alam langit, yaitu alam yang menjadi tempatnya menapa meteor. Kalau saya ingin kata Allah itu jatuh dan kalian nah sampai enggak jatuh karena rahmat dari saya. Tapi setelah kamu selamat, kamu tetap sadar kamu itu selamatnya mau sesaat. Pada akhirnya ajal datang tetap selesai. Ini wa mataan ilahin. Lain jim tek sira nyelamno ing akeh apa illa rahmatuna ila rahmat ing sunah marang akeh wa tamtiuna. Lan oleh ngekei seneng-seneng ingsun iya hum ya wong akeh tak kei seneng-seneng ladatihim ing rasane wong akeh, ngrasa enake wong akeh, ilang kido ya ajalihim tumeka maring batas ajale wong akeh. Wa idza qila nalikane dinucapno lagu maring wong akeh apa itaku ma bena idikum kowe wedi apa sing ngarepmu min ada bidunya sing dunya kirim kok liyane wong akeh. Wa ma khalfahum lan barang sing sanggurimu min adzabil akhirah. Jika mereka diingatkan takutlah sesuatu di hadapan kamu yaitu yang kamu alami di dunia, ya takutlah sesuatu yang nanti akan kamu alami kemudian yaitu misalnya alam akhirat. Jadi Allah saking baiknya itu selalu mengingatkan kita. Pikir nasib kamu di dunia, ya pikir nasib kamu di akhirat. Supaya la'allakum turhamun. Supaya aku itu layak disayang dening Allah Subhanahu wa taala. Tapi malah wong ku a'radu ketika diingatkan malah mengo berpaling, maknane menolak. Wa mata dilan ora teko ing ngapin ayatin sange ayat min ayati rabbihim sange ayat mirake ila kanu. Kecuali ana sapa wong akeh anda sange ayat iku muridina iku mengo kabeh. Wa idza qila nalikane den ucapno lagu mare wong akeh qala fuqara sahabat sing ngendikan sapa fuqara sahabat fikir-fikire sahabat lagu mare wong akeh anfiku mimma razaqakum mbok kowe sekali-kali sedekah minal amwali sing pira-pira donya qala alladziina kafaru lil ladziina amanu istizaan krana ngenyek bim lan amanu anut imu ana ta kaya mangan kita man ing wong lawe asa ulama ngersakno sapa Allah apa atama moko maring mangan sapa Allah ing man fi mu'taqadikum ing dalem keyakinan sira kabeh ada ya iki. Maksudnya zaman dhisik iku wong-wong ya sono gerakan sedekah, tapi ketika ono gerakan sedekah malah didebat wong-wong melarat itu kersane pangeran. Nak tak kei sedekah berarti aku ngrusak kersane pangeran. Gak ora ngajar tadi. In antum meranati sira kabeh fi qaulikum dalam ucap sira kabeh lan amane kita dalik ma'am utakotikum semertane keyakinan sira kabeh ada iku ila fi dolalin kecuali ing dalam kesesatan mubinin kang jelas bayinen kan jelas. Walitas rihilan krana